Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ISCAT, ŋa moolu bee tu kontoŋ wulaaroo la. Kawusu Fofana naata le koteke. A la walaadaa muŋ be karoo tili 4 jaŋo to. Yoo. Kawusu, a la ɲaamaatooyaa niŋ a la wuliyaa fo, wo ka tabulu kosi le waati waati. A la walaadaa muŋ tambita jaŋ, a ye a naaɲaa fo le, a naata kombo ɲaamiŋ teŋ. A ko 1990, wo le mu a la sila foloo ti a ye naa kombo aniŋ a faa. A muruta 91, ate naata muru. Bee ŋa wo le loŋ ko a la naa ka naa karambayindoo la kombo, wo le mu 91 ti. Kawusu Fofana, miŋ wuluuta 72. A ko a maŋ ke ko a ye kawandoo kumaasi 81 le la, a ko 81 wo ye ate tara kawandoo la le. 72 niŋ 81 wo mu sanji 9 le ti, Kawusu Fofana. Wo ye a tara i be sanji 9, niŋ i ye sanji 5 taamabaliyaa bondi wo kono, i faŋo la saatoo ko, sanji 5 i maŋ taama. I naata seyinkaŋ, i la ɲiŋ walaadaalu to, i maŋ sanji 5 fo jee to de, bari i ye a fo le ko i doo muŋ ye i saata wo taamata le, muŋ ye wo fanaŋ saata wo fanaŋ taamata le, ite be repuriinoo to, i be kuruntu la. I daa be ka feŋ fo, i siŋ be ka taa. Niŋ i ye wo bondi sanji 9 kono, sanji 5 bondi sanji 9 kono, i la ka mooyaa kumaasi 81 ye a tara, i la mooyaa kuwolu loŋo, wo mu sanji 4 wuccoo le kono ti. Wo ye a tara ite be kawandoo la muntoŋ to, Kawusu. Woto, Kawusu, bii a ye a kati le puru a seenendiroo talaa, a la bii, a la ɲiŋ walaadaa muŋ ye a jindi teŋ. A ye a kata puru ka kuloo karaŋ, ka kuloo fasara. Bari ŋa a fo ali ye, kuu fula, Kawusu Fofana daa, a te bo noo la wolu bala, ka wuliyaa fo, aniŋ ka nendiroo ke. Aniŋ ka nendiroo ke. I ye a loŋ, ɲiŋ 81 kawandoo, ɲiŋ 81 ye n tara kalaasoo le kono, a ka wolu bee toolaa le nuŋ, a ko 81 coup d'État ye a tara a be karandiroo la. Bari n ka a ye ko hani 94 coup d'État, wo si tara karandiroo la, bari 81 coup d'État, hani wo ye a tara i la mooyaa ka ke moo ti, i ka diyaamu noo, i ka taama, wo ye a tara i la wo wuccoo be sanji 4, i siyo be sanji 9. A ye wo wuliyaa fo a la ɲiŋ sawutoo to le bii. Naata Jaahal Kawusu la, a ko Yaya Jammeh ye moo doolu muta jaŋ, a ko a be i faa la. Moolu bee tu funtita, i ye wolu daani, i ye wo daani puru a kana ye wolu faa. Niŋ a maŋ ke Imam Abdullahi Fati ti, aniŋ Muhammad Lamin Ture. A ye wo ke ko muŋ, wolu le kutuboo ke ka Yaya Jammeh suusundi puru a se wo moo faa. Bari naata wo Kawusu Fofana le fanaŋ kiliŋo je, a ye a koyindi a la audio to fer ko niŋ Président Barrow taata mooroolu yaa, niŋ i ko a ye ko moo le mu bankoo sadaata, ko a kana a fo ko he, moo ye wo warata le, a ko hani, ali moo kiliŋ muta ali ye a faa. Biriŋ a ye wo fo, a ye a je ko coocoo be naa kunna ko, niŋ misaaliŋ fe i maŋ a faa, i si feeroo ke, i ye a kuŋo joo, wo jita kaaɲaŋ be ye nanga moo muŋ fee ko ɲoŋoŋ 100, i si wo samba, i ye taa wo faa, ko i ye wo ke Abdallah la le, kiilaa faama, sallallahu alayhi wa sallam. Kawusu Fofana ye a fo jaŋ ko, niŋ i ko mansayeŋ ko moo le mu bankoo sadaa ti, a kana a fo ko hee moo ye, a ko bankoo moo siyaata moo miliyoŋ 2, moo kiliŋ muta le i ye taa faa. Woto i ye a miira i si moo neŋ noo wo la ba, Kawusu, niŋ a tara ko i ka miŋ fo wo keta? M bee ŋa a loŋ ko i mu wuloo le ti. Wulu Foodee. Biriŋ a ye bundali muŋ karaŋ bii, a maŋ feŋ soto jee a be nendiroo ke la daminteŋ to. A maŋ feŋ soto jee niŋ a be nendiroo ke la daminteŋ to. Niŋ a maŋ ke, a ko, Abu Hawa ko, biriŋ ate Kawusu be Saudiya nuŋ, moo doolu ye a kibaari, i ye a je la, ko a tarata le nuŋ a ka ɲiŋ fo ko, niŋ a naata jaŋ, a be moolu daŋ na. Wo dulaa, a ko Imam Abdallahi Fati le nene wo fo a la kutuboo to. A naata nendiroolu muta wo dulandiŋo to. A lafita balaŋ na jee, bituŋ a maŋ balaŋ noo jee, a tententa. Biriŋ Kawusu tententa, a naata muru koteke, a ka a faa le jayi, a faa. A be a jayi la, a be makaamoolu dii la a la, a be a la kuwolu warandi la. Kawusu la maalum fo a ɲinata le ko a daa diyaamoo be moolu bulu le ka a fo ko a ye Ala tentu, a maŋ ke kanu musudiŋ ti, kaatu kanu musudiŋ buka baraka. Kawusu ka wo daaji ka jewo fo a faa le to, a ka wo sonkoo loo a faa le fee nuŋ, a ka ɲiŋ muŋ jamuŋ teŋ, a ka ɲiŋ a faŋ Burama muŋ jamuŋ teŋ. A ka wo sonkoo loo wo le fee nuŋ. Bii, niŋ kitaaboo ye i maa, i be lafiriŋ faasaa bala la, i batuta fo a faŋ Burama taata, yaa niŋ i ye bee toorandi a kono, ɲiŋ kumaŋ na, i taata daŋo de i be a fo la jee, i taata daŋo de i be ɲiŋ kawandoo fo la jee. Fo a niyo fitiita a kono. A ye baŋ, a maŋ tara keeriŋ bii, i ko i kana loo i ka laa jayi. Jammeh ye muŋ fo i ye, niŋ a faŋ Burama baluuriŋ bii a be wo le fo la. A ko biriŋ a ye i la leetaroo karaŋ, kuu fula le naata a hakkiloo kono. I ye a miira ko ate ɲaa le maata, walla ite faŋo ɲaa maata. Kaatu ko i ye a neŋ fo a diyaata i ye ɲaamiŋ, wo koolaa i ko i kana a jamuŋ. Bayiri a ko ite la ko i maŋ bo santo i naata joloŋ, i maŋ banku fara i naata funti. I ko i ye ko ɲiŋ wo le i faa ti. I ye wo fo i ye, i ko i ye ko ɲiŋ wo le i faa ti. Niŋ i kaŋo moyi, i ko i ye ɲiŋ ne i faa ti. I loota a la jaŋ, i ye kuma nooriŋo bee tu fo a ye. A be ko ite faŋo, i ka tuluŋ a faŋ Burama la baake. Bayiri ite Kawusu Fofana le daa ye a fo jee ko i baa mu ɲiriɲa tubaaɲoo le ti, jawuyaa. Hani bii mu a te kee soto la. A faŋ Burama ye naa ɲiŋ makiŋ ka wo bondi wo kenteyaa kono. I ye a miira ko moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa kee soto, niŋ doo ye wo taa, a la jikoolu fanaŋ maŋ naa kamali fo a taata ke ko musoo ti. I ɲanta wo jalayi la wo la le baŋ? Bari itelu tarata jaŋ, i ka ɲiŋ keebaa beku wo kumakaŋolu la. Kuma nooriŋo siifaa bee tu fo a ye. Kuma nooriŋo siifaa bee tu fo a ye. I ye a dii moolu la, i keta sawuloo moo ti, i ye moolu sawoo londi a la. Bii, i ko i be naa wo le jayi la, i be a la moo kendeyaa fo la. Wo tumoo niŋ i maŋ a la moo kendeyaa loŋ de. Fo i ka le baa maakoyi a sonkandoo la. Kawusu Fofana. A ye a fo, a ko Yaya Jammeh ko, a faa mu moo kende baa le ti, a faŋ Burama. A ko moolu ye a fo a la moo kendeyaa fo la, a ko hani Imam Abdullahi Fati ye a fo a la moo kendeyaa fo la. Haa. Kuma siye siŋ ka fo wo ye bii, niŋ nendiroo lemu, ite Kawusu Fofana, ite le ka laa siya la. Bari yaara faŋ a ko ite la ko, a niŋ moolu maŋ kuyaa nuŋ, a daamaa duŋ moolu kasita, a neŋo maŋ a tinna moolu ye nendiroo murundi a ma. Ite le ka moolu la alifaalu neŋ, fo wo ka a tinna i ka i joo ko Ala la kiilaa ye a fo i ye ɲaameŋ tinna. Ala ye moo danka le miŋ ye a wuluulaa fuloolu neŋ. I ko a ye ko a si ke ɲaadii, a ko i ye ko niŋ a ye diŋ kulubaloo wuluu komi miŋ je ko Kawusu Fofana, feŋ lombaloo siifaa, a ye moolu la alifaalu neŋ, a ye i faa neŋ, i ye a fanaŋ faa neŋ, a ye i baa neŋ, i ye a baa neŋ, a faŋo la a faŋ baa neŋ, a faŋo la a faŋ faa neŋ. A ko Yaya Jammeh ko a ye ko i faa mu moo kende baa le ti, a ka i diyaamundi suwo kono, a ka i kuluu, i kuŋo jaata, i buka soŋ na a la kumoo moyi la. A fanaŋ faŋo Kawusu maŋ jee soosoo de. Bari a faŋo ye wo fanaŋ fo a daa la le, a la wo fanaŋ sawutoo be moolu buloo kono le ko ate buka moo la kuma moyi. Kawusu Fofana le ye wo fanaŋ fo. A buka a baa la kuma moyi, a buka a faa la kuma moyi, a buka a karamoo la kuma moyi. A la bii darsoo, ɲiŋ le mu domandiŋo ti ŋa miŋ tomboŋ jee, hani kabi niŋ a si tenteŋ, a be domaŋ domaŋ futa kaŋ a faŋo soŋolu la le. A ko Abu Hawa ko wo kumoo de, a ka moo fo de, a ko Ala maŋ a moyi a la, malayikoolu maŋ a moyi a la, moo be wo moyi la a la ɲaadii le? وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.